Good morning, friends. My name is Tomba. Ami laga naam Tomba. Moi etia, ami khan Amway company, world te sabse biggest company, networking company under te sabse biggest company ase. Etu company tu etia 1959 para start hoise aru India te 1998 para launch, opening hoise. Aru more than 108 countries te span kura company ase. Etu company tu moi Nagaland laga leaders logot te moi share kuribole mon thaka tu moi YouTube channel moi etia start kuri ase. Etu para moi Nagamese te pura Amway business la plan moi share kuribole ase. Etu para apni khan kon kon janibole mon thaka khan sab etu moi la YouTube channel te sabi. Aro please morom para apni khan bi moi laga channel te apni khan ki ki lagise etu para subscriber kuribi aro moi like bi kuri dibi. Etu please, okay. Thank you. Welcome all the leaders. Te etu aji moi apni olop share kura moi business la first starting te eta ki hobo lage, etu business tu unique business ase, matlab extra alag business ase. Etu para etu business laga etu founder, matlab Rich Dad and Jen Ban and then duijon para 1959 para start hoise. To etu Amway business te sabse important tu ki nimite etu shuru hoise koile tu Freedom Family Hope Reward. Freedom Family Hope Reward charta point nimite business tu start hoise. Aro etu package of life, apni la life te bhal para shuru ki lagi pabole ase. Aro etu Amway business tu more than 10, 100 plus countries, territories te eta start hoi kena ase. Aro etu ki nimite koribole ase, why, what, how, main important point. Etu para ami khan mainly important etu business te konba extra income nimite lagi, konba ani olop more special time and hobbies, and recognition, and entrepreneurship, and world trip, enaka alag alag extra, taro te extra dreams thaka manu khan nimite bishi important ase. Etu, aru etu para etu business te success hobole, really success hobo mon thakise koile toh apni logote dream and value bishi important rakhibo lage. Some apni la best house and best car and vacation and bacha la future, children laga future nimite and lifestyle and savings and any secure income etu khan laga some konba dreams thakise koile toh Amway para company para apni logote success hobo. Etu nimite Amway te four pillar, charta pillar ase. To charta pillar tu ki ki ase? First, number one, money. Paisa tu ki hole bi moi khan la life te paisa tu lage. Paisa na thakile life tu nahobo. Second point, time. Time tu ki hole bi time thakibo lage. Paisa thakise time thaka nai koile tu etu ta time tu value nai. Aru phir aru time thakise paisa nai koile bi etu bi time laga value nai. Okay. And third point is secure income. Security, some ami khan aji tu kam kuri ase. Kam kuri kena paisa tu pai ase. Hole bi kam tu sarise to ami khan logote income tu nai. Etu para etu ami khan secure bi lagi and healthy life, healthy. Moi khan kiman paisa thakise, time free ase, secure thakile bi gao tu bemari thaki kena health thik nai koile tu etu bi ekta afsus ekta ase. Etu para Amway business te apni laga money, time, secure and healthy. Okay, four pillar para etu business te start hoise. Okay, ni example apni logote dreams te iman sundar design house and bishi matlab like seven star hotel type nishina, matlab luxury house and another design matlab apni house. Ami ini four photos matlab dreams picture dikhai kena ase. By chance apni konba dream te choose ase koile tu apni etu house tu kina etu pabo, banabo koile tu lots of money, paisa bishi lage. Etu para ami khan paisa bi ami khan kamabole lage. Etu some like dusra te some best car, some alag alag design la car khan, some Audi, some Hummer, some etu Mercedes Benz and BMW, like enaka matlab luxury car ami khan etu bi lobo koile bi sob paisa lage. Okay, and etu para ami khan, moi ekta manu khan kobole mon thaka tu Amway business tu ki nimite koribole ase koile tu ami khan ekta first te moi khan la life te stone age thakise. To stone age thaka time and another etu piche te agriculture age aise. Agriculture age piche te another industrial age aise. Industrial age te ki ase, good education, job, matlab bhal para job kora laga samay thakise. Hoile bi Etia 1990 para information age shuru hoise. Information age matlab robot and machine para work kura, etu matlab networking. Okay, etu time, etia laga time te ki ase koile tu, ek samay tu agriculture age, industrial age laga time te tu one effort, one result thakise. Hoile bi etia information age te tu one effort, unlimited result, some computerized time na, okay. Etu nishina etia, matlab, robot te Kyoshoki para moi khan laga life te paisa kamabole laga charta point ase. Charta coordinate ase. Etu para ki ase etu job. E for employ, and B for big business, S for self-employed, I for investor. Matlab, etia left side and the right side. And the left side te thaka khan tu employ and self-employed. Etu khan tu manu khan, 90% manu khan etu ghor tu dhyan di. Hoile bi, apni la life te better life rakhibo koile tu right side laga big business and I for investor te ahibo lagibo. Etu para, example, matlab, employ khan tu ki ase koile tu apni laga upor te depend apni ase. Apni by chance kam korise, apni la paisa pabo. Apni kam kora nai sarise, to apni la income nahibo. Okay, etu para employee tu bhal ase koile bi nijor upor te depend ase, eku secure nai, no secure, okay? And another, self-employed khan bi competition ketia ahibo, apni la kobo napare. By chance apni ekta example, ekta clinic khulise, ekta dukan, ekta restaurant ekta khulise, nohole bi apni ekta private school ekta korise. Hoile bi etu under te manu staff bi rakhibo. Phir apni laga income tu sai kena apni laga friend, relative, konoba manu ahi kena tai khan bi same apni nishina copy kora time te apni duijon competition tana tani hoi jai. Etu time te apni laga business tu down bi hobo pare, okay, and fail bi hobo pare. Etu para self employed khan bi bishi risky ase. Okay, and another big businessman khan tu ki ase koile tu, etu dangor like some Mukesh Ambani, Bill Gates, tai khan tu once etu dollar invest korise, to etu dollar para dollar, dollar earn kori. Ki ase koile tu, tai khan laga under te more than thousands and lakhs employee thake. Etu para tai khan by chance tai problem hoise koile tu, tai akela para business nai, tai la under te more hajar, thousands employee khan thaka para, etu khan para tai khan te income tu zero nohoi. Okay, and another I for investor. Investor matlab, apni financial freedom hobo koile tu apni eni jo bi little ekta amount para use kora time te bi apni asset hobo lage. Some example, apni saman ekta use korise koile bi apni te return income ahise. To etu hoile tu invest hoi. Invest matlab apni laga, apni once apni business tu shuru hoi kena apni la eni jo bi expenditure kora time te apni sob tu asset hoise koile tu apni laga business tu investment shuru hoise. To investment tu apni bhal para cholise koile tu apni piche te apni la big businessman Mukesh Ambani, Bill Gates nishina apni bi big owner, business owner banabo pare. Okay. Etu para industrial age to information age te change aha time te manu khan bishi confusion bi hoi ase. Hoile bi etia some example etu liability versus asset. Liability versus asset ki ase koile, by chance apni liability to apni income ahise, income to apni la expense kuribole ase, kharch kuribole ase. To kharch kora time te apni laga paisa tu liability te jada maximum kharch kurise koile tu apni la asset tu ekdam nathaka nishina ase. Etu para ami khan income tu ase, to expenditure bi ase, to hoile bi asset and liability, liability te maximum manu kharch kori, etu para asset tu ekdam nathaka nishina ase. Aro another versus asset, asset te bi some income ase, income te bi apni expenditure kuribole ase. To expenditure kora time te apni laga expenditure laga amount tu asset column te jai ase. To asset column te jaise koile tu apni laga liability tu thakile bi little chutu hoi jaise. Etu para apni logot te kiman bi kharch korabo, to asset te hoise koile tu apni logot te income ahi jabo. Okay. And information age modern. Information age laga time te tu ki ase, some example, etia apni car ekta ase, apni car tu etu Uber banaise, some taxi banaise koile tu, etu gari para apni logot te asset hobo, income ahibo, and apni laga house ase, apni la rent banaise, some, etu hoile tu apni logot te etu gold pra apni laga income banai ase, etu asset hoise. And another some other some our platform ajikali sabi sab to liability, FMCG, fast moving consumer good, some etu khan toh ami khan toh liability ase. To everyday use kora saman toh ami khan use kora time te asset group pra tai khan laga income banai ase. Okay, etu pra etu kene kori kena ami khan 365 days since morning to till night, ami khan morning pra loi kena rati tak ami khan laga average daily personal use kora la product khan toh ami khan kineke kori kena ami khan etu koribo lagibo koile, first number one personal care, second cosmetic items, third home care product, four kitchen items, five nutrition and medication, six home touch and lifestyle. Etu khan toh ami khan kiman use korise, etu toh sob liability ase. Etu pra ami khan la kene kori kena liability asset ahibole ase, moi etu toh second step te ahi jabo. To liability keneka asset, keneka kori kena ahibo pare, etu question ase. Etu moi etia apni khan dikhai dibo. How do we change? Ami khan market keneka change koribole? Some example sabi, etia factory to customer, factory to customer to ami khan saman banaise factory pra, and customer saman loise public khan. To ami khan to kina kori loi customer la, factory laga amount price di 30% to 40% ase. To ami khan customer hat te pahuncha time 100% ta aise. 100% ta ki nimite ase koile to advertisement, C&F and wholesaler and retail shop. Four middlemen para ami khan laga amount 60 to 70% amount tu four middlemen para khaise. To itu apni kine koi kena change koribo. Ajikali sab sabi some online di Flipkart, Paytm, some Amazon, kisim kisim para idhar sab change aste aste dhire dhire hoi ase. To apni kine koi kena change koribo koile to some yate networking system di apni factory ase 30 to 40% laga tai laga price apni customer wholesale 100% loa to apni kine kori kena 60 to 70% tu return pabo koile to apni kine hoi kena apni distributor hoise koile tu itu distributor 60 to 70% tu apni lote pura return ahi ase. Okay. Te another itu nisina etia tu some online system de mobile pura sab change hoi ase. To Amway tu world laga number one direct selling company, global 60 years old, globally sales in 2018 in US dollar 8.8 billion in factories and direct seller of high quality consumer goods. Neka, matlab, more than 800 research and developments, matlab, research ase and patents grants 240 patent pending ase and across the thousand scientists across hundreds research and development eneka ase. Etu worldwide ta ase. Etu sabse best, ami khan sabse khushi ki ase koile to made in India. India de more than 600 crore invest kori kena etia Amway laga India de Madurai de ene dangor factory made in India koina dangor factory starting hoise. And Amway laga products khan some nutritional product, health care laga items and herbal laga, nutritional laga herbal laga range and artistic cosmetic item, best cosmetic items and another Attitude, matlab itu super premium India laga top number one and exercise, matlab sports laga nimite XS drinks and whey proteins and another and home care products and another personal care, another some agricultural items, upside the best products and cookware, Amway cooking method laga cookware best 30 years warranty thaka, best quality, nutrient locking system, gas safe and all the safe, matlab best quality products, stainless steel laga cookware and another drive atmosphere, ajikali kisim kisim laga ami khan gari di kisim pollution, bacteria, virus, kisim kisim aha khan bi sob etu 99.99% etu filter kuribo para etu drive atmosphere and another home care mini, home care laga te some mini atmosphere, mini atmosphere best products. Etu 3 years warranty thaka and 99.99% filter kuribo para and bishi best product ase etu mini atmosphere, okay, and 100% certification guarantee products, okay, and future products rank khan bi bishi ase etu ahibole khan bi India te. And benefit etu apni Amway business join korise koile tu apni te ki ki benefit pabo? Discount 5 to 10%, trade discount 8%, customer sale incentive 1 to 10%, monthly performance incentive 3 to 21%. Number five, bronze foundation incentive, bronze foundation incentive 15%, and bronze builder incentive 20%, personal growth group incentive 10 to 40%, frontline growth incentive 10 to 40%, two time cash awards, another bonus or business trip. Enaka 1 to 11 matlab type de benefits. Okay, sabse best benefits Amway company te ase. And another customer sale incentive te, some example customer sale incentive kena pai 1 to 10%. Some example you apni join hoise pai bi apni laga under de three customer, three PC tu apni compulsory halibo lage PC. To example apni lote 50 PV korise, aro number A, number B, number C 50, 50 PV, total apni 1800, C 30 PV, total 1180 point apni banaise. Example apni laga CSI de of 130 point laga hisab de apni lote 1040 rupees return and a trade discount de 1152, to total income 2192 rupees. Matlab apni 0% ase, apni eku percentage hua nai, hoile bi etia 2192 rupees extra income, good income, okay? And under core plan laga hisab te etia apni aur phir ki aise, apni Amway join korise, apni la team laga under de, apni laga successful team laga group under de, and another BWW Bridge Worldwide, etu finance and education, kineka apni life te success hobo, freedom hobo laga ekta organization Bridge Worldwide. Aur phir under tin apni PC performance bonus schedule de by chance apni 200 point hoise, business volume de 21,000, 3%, apni lump sum 3000 income, another apni 6%, 600 point, business volume 63,000, apni lump sum 5000, and another apni la under de tinta join hoise, tinta bi 200, 200 PV, some 3%, 3%, apni kam se kam aur nijor la personal 600, some tinjon laga 200, 200, 600, apni nijor personal 600, to apni 12%, 9% BFI, apni lump sum kam se kam apni laga income 10,000 to 15,000 income, okay. Phir another apni laga under de aur phir etia group point para apni 2400, some 2,52,000 laga turnover volume korise, apni laga 12% level de minimum 15,000 to 30,000, okay. Phir another apni laga team to aur bari bari kena apni laga 4000, some more than 4,20,000 laga turnover business kori, 1 month ta korise, apni 4000 point value level achieve korise, 15% BVI, to BVI income apni laga 35,000 to 50,000, okay. Phir another apni laga business to aur har roz bari bari kena apni laga jai kena apni laga 7,35,000 laga turnover 1 month under te korise, to apni 7000 point value 18%, more than 40,000 to 60,000. Okay. Another apni la business to bari bari kena apni 10,50,000 turnover create korise, To 10,000 point value te 21%, 70,000 to 1 lakhs and above. To apni etu time te koi 21% is silver pin, brand new silver producer. To silver producer 10,000 achieve kora time te silver producer, apni 10,000 same continue maintain 3 months gold producer, same continue apni 6 month platinum. Okay. Etu bishi de bronze foundation incentive 15% extra, any example, team point 1200, apni laga PC tinjon, apni PC tinjon, ene apni A, B, A de 200 PV, B de bi 200 PV, and C de bi 200 PV. To apni lump sum, enaka some example, apni etu example dikhai ase, okay? And bronze foundation incentive bi same, apni logot te PC tinta compulsory. Phir another apni A de, A 600 PV, A and B, A 600 PV, team point, B 600 point value, C 600 point value, aru total PV group apni other side laga leg pra ahi kena 2400 to a percent. Example, some etia bigger pin, Emerald, some apni Emerald, Emerald kina koi kena Emerald jabo koile to apni laga under te three platinum, three platinum hoise koile to apni laga te pin hobo Emerald, some minimum 3 lakhs per month. Phir aru bigger picture, diamonds, some more than apni diamond kina jabo koile to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 lakhs, 66% maintain hoise. Phir 66% apni leadership commission ahibo. Apni 1, 2, 3, 4, 5, 6, some platinum, platinum some 10,000 PV 6 month continue maintain hoise, 6 lakh bi apni diamonds average income monthly 8 lakhs. Phir ena koina diamond hua piche te diamond invitations some 2022 te bishi jaga te the diamond invitation jai ase. Ena koi kena Amway laga award and the recognition, silver, gold, platinum, founder platinum, ruby, founder ruby, sapphire, founder sapphire, emerald, founder emerald, diamond, founder diamond, executive diamond, founder executive diamond, double diamond, founder double diamond, triple diamond, founder triple diamond, crown, founder crown, crown ambassador, founder crown ambassador. Ena koina apni business tu starting sutu pra shuru hoile bi apni business tu growth, growth jabole apni sob system ase. New Platinum Forum Phuket 2021 Phuket te dise. Aro ena kori kena apni lote platinum and above lote Amway laga trip Antalya, okay? And Antalya trip and next year laga nimite tu Baku trip ase, okay? Ena trip around the world. Every years apni Amway business te qualify kori kena, maintain kori kena apni business tu growth hoi kena jaise koile tu every year apni foreign trip free ase. Ena koi kena how much you can, matlab, etu business te tu konba bhabise age wala age jai, piche wala piche jai, no. Matlab, yate by chance example apni first join kora manu Mister A, Mister A pura tai laga under te only tai success iman hobo para nai, tai nijor 10,000 PV 12 months maintain korise, founder platinum income, founder platinum hobo. Aru B wala tai laga downline wala tu tai kam se kam A, B, C tinta manu achieve korise koile tu tai laga 11 emerald. And C wala tu tai kam se kam six manu success banai dise koile tu founder diamond. Some etu pura business age ja, piche ja laga eku difference nai, apni laga structure, apni laga success bana manu upar di apni laga business laga pin ase, okay? Etu nishina core plus plan te bi apni, ami aha koa nishina etu la upar te bi bishi benefit income khan ase. And core plus te kena kori kena apni la pin tu jai ase, etu example moi ekta picture dikhai ase. And etu nishina red velvet system te ami khan logot te kiman successful ase, some example ye scientist, Kantigala scientist para loi kena, Periyasamy bus conductor tak ase, sade banker wala ase, aru doctor ase, ene chartered accountant ase, computer IAS officer ase, nurses ase, aru many successful, okay. Yate bishi ase example. Etia etu kina kuri kena etu business tu etia tu Amway business laga business training, education system eti, coaching, mentorship, eneka mobile app, eneka business conference, alag alag video, sob audio pura apni loi learn kuribole laga sob support pai ase. And age te moi koa nisina apni laga kiman bi morning, sin morning to till night tak apni kina kuri kena use kora la saman tu liability thaka tu apni kina kuri kena how to asset ahibo koile tu apni har product khan tu Amway pura apni purchase korise to apni automatically apni liability jaga tu asset te change aise. Okay. Itu nisina kina why this business? Kina kuri kena apni la business tu kuribole ase, ki ase koile tu etia already sate sob moi likhi kena ase, moi pura detail na koile bi apni khan bhal pura etu sabi, matlab, aro etu business tu kina kuri kena success hobole ase, success hobole manu first te open minded hobo lage, ambitious hobo lage, sincerely hobo lage, humble hobo lage. Eneka kam se kam apni 1 week, ek hapta under te more than 15 to 20 hours apni work tu seriously build korise, to 100% apni success hoi jabo. Etu pra next step te ami khan join kora piche te etu business tu konba question ahibo, moi join hoise, ami aru ki koribo lage? Okay, first number one koile tu apni meeting follow koribi. Number two, apni etu read and listen, etu bhal pra hunibi aru bhal pra sikhibi. Okay. Number three te ki ase koile tu apni laga goal set kuri rakhibi. Apni goal tu select kuri kena apni goal tu bhal pra goal setting kuribi aru value rakhi dibi. And number four te apni business tu age bhal pra age jabole nimite nijor pra bishi confidence hobo lagibo, apni la biswas rakhibo lagibo. Etu hoise koile tu apni la business tu age jabo. Etu la last te ki ase koile tu etu business te ami khan success hobole nimite learn, teach, duplicate, ami khan sikhibo lagibo, manu ta sikhaibo, bujabo lagibo, etu same duplicate koribo lagibo. Etu ami khan same etu value, etu same follow korise koile tu apni 100% Amway business te success sure hobo. Okay, thank you. Etu pra aji nimite tu moi iman tak koi kena share koribo. Thank you, Go Diamonds.